Miła, wesele i pociecha, miła, za miłość.
proszę. Bliżej, jeszcze przy samym pustach. Czy idziecie do pracy? Bo ekipa zamówiona, zamówiła nam ją żona. W mym pałacu wiele pracy, za robotę dobrze płacę. Jeśli ktoś się bardzo stara, w miesiąc zarobi denara. Nie jesteśmy, nie jesteśmy. Milcze! Cisza! Jakiś protest? Kto to słyszał? Milcze, milcze! Jeszcze lenowe, a odrasza was synowe! Miałem kiedyś niewolników, było wtedy ich bez liku. Sparta czyni mi robotę i kłopoty miałem potem. Po Falkonie oraz Lenie, zdania bądź już nie zmienię. Na porządnych wyglądacie, więc już myślcie o wypłacie. Ty wyglądasz jak dekarz. Dach na przecieka. Rozkazuję, ty mój drogi, będziesz zamknął podłogi. A ty będziesz najzwyczajniej moim koniom czyścił stajnie. Drogi król, ty się żywisz. My nie po to tu przyżymy. My tu tylko za zadanie! Czy odpowiesz, królowanie? My jesteśmy też królami. Możesz porozmawiać z nami? Będziemy bardzo radzi, jeśli zechcesz nam radzić. Ach, przepraszam was, panowie. Coś ostatnio źle z mym zdrowiem. Wzrok szwankuje, boli głowa. Coraz trudniej mi królować. Sami dobrze to widzicie, że niełatwe mam tu życie. Każdy się mnie dziwnie boi. Obcy, a najbardziej swoi. Każdy boi się kierowa. Tu się narodziło dziecię, Boże dziecię. Ono z rodu królewskiego. Myśmy przyszli tu do niego. Boże dziecię się zrodziło? A jest mi ogromnie miło. Lecz nie u mnie. Nie w mym domu. Bardzo chętnie bym wam pomógł, ale nie wiem, za nic w świecie, gdzie być może owo dziecię. Chcemy mu się dziś pokłonić. Powiedz królu, wiesz coś o nim? Na co cię bogactwa takie? One władzę moim znakiem. Mam tu zamków całe krocie. Każdy z zamków cały w złocie. Powiem szczerze, nie przesadzam, że mnie bardzo cieszy władza. Ale mówcie, czego chcecie? Pośćcie tu przybyli. Czyście może pomyśleli, że bogactwem chce się dzielić? Z jakimś królem, czy z dzieciakiem? Głupie są pomysły takie. Może jednak nam pomożesz, ponoć to dzieciątko Boże. Boże dzieci się zrodziło? A jest mi ogromnie miło. Lecz nie u mnie, nie w mym domu. Bardzo chętnie bym wam pomógł. Ale nie wiem, za nic w świecie, gdzie być może owo dziecię. I wam jeszcze powiem szczerze, że takie cuda ja nie wierzę. Królu, lepiej dobrze się zastanów. Mów, zapytaj się o swych kapłanów. Gwiazda nam to powiedziała i sprowadziła nas przed was. Macie rację. Ich zapytam. Myśl naprawdę znakomita. Hej, kapłani! Hej, kapłani! Może wiecie, gdzie być może owo dziecię.
bo podobno w mej krainy, więc powiedzcie, wiecie czy nie? Ziemi ludzkiej, w Betlejemie, ma Syn Boży przyjść na ziemię. Bardzo marna ta mieścina, raczej wioskę przypomina. Jak i król takie trony, dlatego tam narodzono. Ale skoro tak być miało, dam wam teraz radę małą. Idźcie sami się pochłonić, ja dosiądę swoich koni. Potem szybko kłusem może was dowoli, dary złożę. Chyba, że to bajka jaka i nie będzie tam dzieciaka. Żegnaj zatem ranny Herodzie, bo nam czas już się w drogę ruszać. Niech Kopernik jest na przodzie. Hej żołnierze! Do mnie! Razem! Zaraz muszę dać rozkazy! Dzisiaj daję rozkaz taki. Macie zabić niemowlaki. Wszystkie w koło. Rozumiecie? Żadne ma nie przeżyć dziecię. Jeśli któreś by przeżyło, niespodziankę mam niemiłą. W moich lochach posiedzicie całe swoje długie życie. Do roboty, chłopcy, zatem. Potem szybko, poza władzę. Kochani, będziemy tutaj Piotr będzie śpiewał, oj maluśki, maluśki, a my głośno zaśpiewamy, śpiewajmy i grajmy mu dzieciątku małego. A następna scena jest po drugiej stronie, więc daleko nie odchodźmy. Oj maluśki, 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 jej by ręko blisko, albo litres Jakoby, Jakoby, o małeczek zbytko. Kochany, kochany, nie wygonią ciebie. I razem. Dziwne, panu Cię, Kasiu. Coś tak czuję w moich kościach, że
to będzie noc niezwykła. Śliwy cichoją spokojnie, ale owce stoją godnie. Tak to prawda, owce jak oświetlowani stoją, to dziś one nam ostoją. Ja spłacę te mocne czone, a ty bądź stróżem na obronę. Niech tak będzie, mogę czuwać, będę sobie w rozczuwie wypić. Był bardzo duszy, bo zacznijmy to na polu, polecą rozgniewać. Ja będę zaczynać.